No, man, no. Daughter-in-law birthday, so we are setting up the place. Yeah. Yuh see my food yah? Yeah, man, a my food dis, yuh know, memba dat. Before good food waste, mek belly buss. Mek belly buss, gyal. Well, when yuh give mi dat food when one night kitchen from morning a cook and look weh mi eat. Yuh a disgrace. A brother. Hello. Just long, him long inna it. So we want who have the most liquor, we keep a party. Where baby deh? Where baby deh? Aviana, yuh matter. There's no medication good like that. In Jesus' name, amen. God is good. All the time. God is good. We pray. God deliver. Bless my people. I see D&G look. Catch dat, yuh know. Give God thanks, yuh know. Yeah, man. When him put none in deh. Yuh put mi hand in car, look deh. Yuh see it? Yuh cyaan trouble it, yuh know. I go let him go mek. Yes, my people, good morning, good day, good afternoon, good evening. Anywhere you are, yeah, man, today is my wife's birthday. Yeah, man, and we enjoy ourselves, you know. Might be not too long, you know, but we just going to enjoy ourselves. Yeah, man, and my family dem a go have a likkle get together and later. So, unu will see. Yes, my people, see me. My wife is coming. Yeah. Happy birthday. Happy birthday, my beloved. Yeah, man. May God bless you and give you many, many more years, you know. Yeah, man. More than you can't regret, you know. Give thanks, you know. Back up on the road, you know. Yeah, she a model. Short dress. People see deh, walk up on the road likkle. Yeah, man, not too far up on the road, no more. I chat it, my wife birthday. Trying to see what is. Yes, my people. Yes, my people, by the grace of God, you know, are going to where we are going, you know. So, yeah, man, you just stick and stay, you know. My family dem a go look something down a yard, so unu will see everything, yuh hear? Bless up to each and every one. And thanks for the support. Who support me? For my father. Yeah, man. Burial and everything, man. Thanks fi yuh likkle support, man. Who come, who play dem likkle part. Yeah, man. Give thanks, man. Yeah, man. Blessed to each and every one, man. You know, when it come on to funeral thing, you know, people, it nuh easy. But thank God, a likkle cooperation gwaan smooth. Yeah, man, dat a di most thing, you know. 'Cause yuh know seh nuff funeral people a bare noise and war and this and that. But thank God, my father, he died smoothly and he buried smoothly. Give God thanks for that, you know. Yeah, man, for real, man. All him die, you know, we feel it so much. Yeah, man. Feel it, you know. I prefer feel somebody when him dead. Trust me pon dat. Yeah, man, I prefer feel you, man, yuh dead. Good people. Yeah, man, I appreciate to everyone who support, who come and support us. Yeah, man, and been with we through the nine night, the funeral. Yeah, man, and everything. You can see seh Daddy at peace. When you look on his face, he at peace. Yeah, man, he at peace within God. Yeah, man. Dat mi. When mi look pon him, you know, people, yeah, man, mi see seh him find a resting place, man. Yeah, man. Keep tuned, yuh see wah a gwaan. Man, back to you again, my family and friend. Yeah, man, every one a mi supporter dem, mi subscriber dem, mi viewers dem, weh send condolence to mi. Thank unu very much, man. Yeah, man, I do appreciate it. Yeah man, truly when di bwoy deh and yuh can seh God is good. All di time, all di time, God is good. We pray and God deliver. Yeah man, all di support and all a di YouTuber dem weh turn up, man. Big up unu self, man. Yeah man. People nuh tell mi if unu want mi call name next time. Yeah man, mi call him, man. Yeah man. Just keep tuned and watch wah a go on. Yeah, yeah. See crocodile gone, gone hide. Yuh see crocodile right pon yuh birthday. Yeah man, if yuh come early, yuh just see dem pon di banking. Yuh see it, Karin? I can see it from here. I know where it is. It's right there. I think I can see his head, yeah. Yuh see him big? Yes, mi people, yuh know, when a birthday, mi can get a likkle mineral bath. Yeah man, yuh know down yah so already. Everybody well know down yah so already, so I get a likkle wash off, yuh know. Yeah man. Yes, mi people, yuh know. Down yah so, yuh know, get a nice, cool one bathe, $600 per 15 minutes. So every 15 minutes yuh pay one $600. But if yuh waan pay fi di whole day, yuh can pay fi it, yuh know. Yeah man, nice, nice milk of a bath. Look over Hotel Mineral Spring. 38 change. Show me receipt to the gentleman downstairs. Big man. Wah gwaan? Honey, I did give him the receipt, yeah. Yes. Yeah, man. Big up yuhself, sir. Yeah, man, mi deh, man. Always deh, give thanks, no? Yeah, man, give thanks and praise. Yeah, man, true. Right. Right, good, good. Stay, yeah. Yes. Yeah, man, if a man straight, man nuh haffi worry. And so wah gwaan, people. Can go get a bathe, man, huh? I wanna see wah gwaan. This is number what? Number 6 bath. Yeah, man, somebody inna number 5. See deh? Yuh can come enjoy yuhself, man. Down here, man. Man, go place look beautiful. Natural, yuh know? Natural. Yuh know, this is number 2. Can have a nice, yuh know. Yeah, man, this a inna waiting area when di place full up. Yuh can sit down and hold a vibe and hold a drink. 'Cause di bar upstairs, yuh know, people. Yeah, man. So, mi ever go down a number 2. But people, it's so far till we ready fi go back, yuh know. So di water pretty. Look at di water. Yeah, man. Come through here and end up back under here. So, I know it already. My wife getting ready to go inna water, so until further notice, mi people, and big up to all di lovers, and big up to all di birthday people dem. Yeah, man. Di 16 a March. Big up to every March people. Yeah, man, who a birthday gone already and who's coming. Bless up to each and every one. Yeah, man. We go pon a journey and return back a yard and go meet up wid di family dem, yuh know, people. Yeah, man, yuh see how a gwaan. Car a drive out and a come in. Yeah, man, we go meet up. Tap dem, tap. Yes, mi people, see? A beautiful cousin. Yeah, man, but as mi a come in, yuh know, mi see dem waan turn out back, yuh know. We coming back, man. We coming back. Okay, all right. All right. Oh, yo. Hi. What's up? How you doing? You just made me speechless, but every time we see you with your camera, yeah, we must leave you alone. Yes. All right. Yeah. Yeah, man. Weh yuh have fi seh, cousin? Weh yuh have fi seh? Yeah, come grab a wish. Yeah, this good? Yes. You can keep up with me. All the while. All right. Tell him seh God is good. Yeah, God is good all the time. Yeah, all the time, God is. Ballin. Young Ballin. Yeah, man. Back inna mi hometown again, yuh know. Good evening, good evening. Good evening, good evening, good evening. Cat! Good evening, sir. Yeah, man, one love, man. But things a gwaan yah today. A wah a gwaan yah today, my sister? I'm not going, we just have family dinner after funeral. And today is my sister-in-law birthday. Yes. So, we just sit down and laugh and talk. Yeah. Yeah. Hang out evening. Hang out evening. Hi, Karen. Hello, sir. Yes, Bredda D. How you doing? Good, good. How yuh a gwaan? Funeral, funeral Saturday, what's up? Dem have dem money today. Yeah, yeah. So, Buju, weh yuh a gwaan wid yah? God is good. Weh yuh a gwaan wid yah? Let mi see yuh pot dem. Yuh pot dem? Rice and peas? Peas. Yes. And this yah what? Soup material. Alright, and we have what? Other side that we have. That is it. Curry. Yes. Yo, lift up yuh pot, mi see, good bredda. Weh yuh a gwaan? Lift up yuh pot, move up yuh pot. Yeah. Yes, my beautiful niece, how are you? Oh, all the time, all the time. God is good, we pray. Amen. Amen. God deliver. Yeah, man, this a come off a road now, Susie. This is a come off a road, bredda. Come like a little Java this, yeah. Yuh gwaan, yuh know. My cousin and people, yeah. I'm active in the kitchen, active in the kitchen. Link up how expensive, yuh know. Stanley. That's baby Molly and mommy. Michaela! Come, bring her water, come, please. Active in the kitchen, people. Active in the kitchen. And wait. I'm glad he come because I'm not quite sure if this is working. 7472. Martian is in the pot. In the pot, people. Beef pot. In the beef pot, people. Yeah. So the beef. Ooh. Curry beef. Curry beef, look at that. Ooh, look at that. Lovely. Soup. Soup. The corn, the corn. Chicken foot soup. Chicken foot soup. And this is rice and peas. Look at that, and look at that, rice and peas. Yeah, but the rice not going yet. The rice isn't in there yet, people. Martian is one of the chefs of today. Yeah. Along with his aunties and cousins. Oh, it's clean up. We pray. Refreshments. Yeah, man. Yeah, man. Because keep the family season together, you know, not because that day we are apart. Together we stand. United we stay strong. Which one of them? A little frying pot, frying pot. All the sisters are here. Yeah. Lorraine is here. Cousin, sister-in-law, and baby mommy. Yeah. We have put in salt in ackee. Enough water mi put in, mi nuh cover it. Remember seh one cup. Karen, Karen. Karen. We can't pay for it. Yuh fork, mi a use mi hand, yuh mek video mi wid yuh hand. It don't matter. Yeah, yeah. Yuh don't want start crying, yuh get one long time. Yuh want see some chicken, eh? Everybody hand a fi clap. Yeah, no chicken. Making coleslaw. Better than the actual. Yeah, man, yeah, we have some saltfish on fire. Yeah, man, a beautiful family. Yeah, yeah. Yeah, man, my lovely wife. What you mean? What? Buju Banton. Yes, my lovely cousin over there. Yes, my nephew. God is good. Yeah, one small one. One thing. Small, small one. Big up Sharkman. That is one small parking. Lifestyle. That is it. Wildlife. That is it. All the time. That is it. One shoot to shoot. No talk talk. That is it. You know, big up. Yeah, man, Cat. My brother. Yeah. Let me that smoke a bun, yeah. You want this? Yeah. Yeah, man, now we put on dumpling nice soup. Remember, no naked soup is a man a boil. A boil soup with body. What you mean? Food inna soup. Dumpling man, danger. See, dumplings going into the pot. Yeah, man, yuh see dat dumpling yah? Nice, little, neat. Yeah, yuh can know seh dem man yah husband, yeah. Yeah, man, yuh can know seh dem man yah husband. Dem mek wife dumpling look there. Yeah. Remember that. Wife a go put inna pot. And so wife and husband work together, yuh know. Yeah. So, people. Neat and nice, huh? That man so pretty. What do you want? One piece of fire stick? One pants she want. The ear a burn off her foot. Yeah, so mi seh, just mi meat up, get a knife, get a bone. A golden fry, look at dem people, golden fry. Remember, some of dem nuh brown yet. Yeah, man, give it a wash up the rice, you know? Yeah, man, don't fry it. Mi seh it. Eh, mi nuh drain none. Alright, rice inna pot. Yuh see that? Ackee, yuh know? Family. Hello. Hello, beautiful. Hi, how are you? I'm not bad. And yuh see everybody gather here now. Yes. We nah wait till death again, we gather. Yuh hear? That's true. What yuh seh, Sally? Absolutely. What yuh seh, Father? So correct, sir. What yuh seh, Lorraine? So correct. Correct. All right. So correct. Susie, what yuh seh? Exactly. All right. God is good. All the time. All the time. God is good. We pray. God deliver. God deliver. I'm here, man. Sure, rice and peas are very nice. Martian, mi seh mi want dem fi put it away. Fi cool. Yeah, I mean, I want it. Make it dry down. It a sit deh, man. No, man. No, it take off. You want more heat tonight? Oi. This a the four. Take off. I put it. Hey, put little bit more coal pan. All right, she start to season. Hot, yuh know? Alright, Martian, put it on the other side. Yeah, man, get in the saltfish tonight, yuh know. I do the can't saltfish, yuh know, people. Yeah, man, big and sturdy, pal. How big is that? God is good. All the time. And all the time. God is good. That is it. Stir and dip. Yo, yo, fire hot. Flavor. Yeah, the sharp man, some of it. Yeah, man, a great Father did that. Yuh done know a thing. God is good. Yeah, man. Yuh have to watch it, Father. I see the people, good old ackee and saltfish, vintage style. Big and stir. Aye. That is it. Martian. Yeah, man, everything already great. Remember seh we have over here so chicken a fry. And the good old Baby J. Oh, Jesus. Wait, no. No, mi a give you. Cut up this first. More rice. Hello. Stop. And leave it. One more time, too. Oh, Kevin, nobody. You do what? Oh, oh. And Craig, he say, "Happy birthday to you. We nuh bother force it. Happy birthday to you." So we now go to Sunday night. You pass? Yeah, never tell me. Yeah, man. I don't grab it now. Cut it. I can't pass. Alright, alright. Five again. So one next time when we have time and the signal good, we will talk. Yeah, because I don't like Here, please. Come, Muski, sing happy birthday. Here, please. Alright? Spit out it, spit out it. Sing happy birthday. You pass? Your play. Oh, a your play. And I get six and Right, it's the, oh, you know, brother. I get 66. Oh, give me six. No, me. Stop it, last time I fix up, you know. Stop it. Oh. Man, I walk a look, man. Remember yuh slap him up, remember yuh slap him up wid yuh bad bad. Man, yuh walk a look, man, more fix up. Deal it again, yuh know. Deal it again. A man, look here. No, we give it again, yuh know. Yeah, one more. Yuh nuh look, man, massa. Alright, one a get 69. Yes, Miss Karen, we get some soup share out here now. She nah run away today. She nah run away. Karen. Yvette, she a go go. Wow. Chicken foot soup. How yuh wash it? How yuh wash it? Scotch Brite. Today, unless somebody take her. Wonderful. That is it. Color pretty? Look at that. Beautiful. Beautiful. It's wonderful. Step on. Thank you. Don't give mi a big cup, yuh know. Come now, come now. No, mi nah give, mi nah, yuh haffi go. Yeah, make it cool, likkle. Make it cool. My play? My fault. Hot. Oh. No. Who play that? The one that, hold on there. My play, my play. No. How much I have? Set up night, mi nuh drink. In the past. No. You know, this is the first one I've had since I come here. Mi nuh drink none neither. Father, you want soup? Foot steppers, Susan. How much you have? Mi a go fi soup. How much you have? Yes, mi people, mi a get in some dumpling inna pot. Yeah, man. Put it flat and look at it. Yes. Someone chose it. I mean, I know, you know, guys, you're not here with shots. Yanji, you want to put this Yellow. This a have more yellowish. You don't want it, boom? Yes. Yeah, what you think? Yeah. Yes, this one is yellow than yellow. They say this one make you He seh fi take off the cover, so take off the cover, Martian. He seh fi take off the cover, so take off the cover. The cover is there, so. Chicken, no, people. Mix out it, JJ, mix it. How this again? The Prime Minister of England name? How about this, JJ? Curry beef. Okay, so, yeah, brown stew and curry beef. Okay, rice under cover. Yeah, two rice. Ow. Ow! A JJ. Chicken. Alright, angle and bangle. Sister-in-law birthday, so we are setting up the place. Yeah. Right amount of pepper. Beautiful. Happy birthday again here. Thank you. Thank you very much. Brother. Hello. Just long, it long inna it. So we want to have a more slicker, we keep a party. Where baby deh? Where baby? Mi liquor seh fi mi birthday. My mother deh. Oh. Jamaica, careful what you talking about. Ma, you know seh mi have liquor fi mi birthday. Listen what I'm saying. Mi want to know what we more liquor. Mi kill a goat and we carry all the liquor. Come. Yeah. Do it, do it, do it, do it. Where you have? Where you have? Hey, where you have? Where you have? Where you have? Eh? Where you want fi drink? Give me what you have in there, Buns, man. So the boy I see. have a case. Yuh nuh have no case of dat. Mi have a case, Avian. Come, come, no man. Oi. Let mi get one of dem. Yuh want a 25-year-old? Mi need one. Avian, go fi one of dem. Avian, go fi one of dem. Yellow. This a have more yellowish. Yuh don't want it, boom? Yes. Yeah, what yuh think? Yeah. This one is yellow than yellow. This one is Him seh fi tek off di cover, so tek off di cover, Martian. Yuh seh fi tek off di cover, so tek off di cover. Di cover is deh so. Chicken nuh, people. Mix out it, JJ, mix it. How this again? The Prime Minister of England name. Dry out. How about this, JJ? Curry beef. Okay, so, yeah, brown stew and curry beef. Okay, rice under cover. Yeah, two rice. Ow. Ow, a JJ. Chicken. Alright, angle and bangle. Five. Shuffle it down now. Cleopatra, yuh see how I play domino. Weh waitress dem? We need soup. Charisma, big up yuhself. Yuh see my food yah? Yeah man, a my food this, yuh nuh memba dat. Before good food waste, mek belly buss. Yvette, mek belly buss, gyal. Well, look a likkle bit a food when one inna kitchen from morning a cook and look weh mi eat. Yuh just disgrace yuh food. Yuh hear? Mek belly buss, gyal. From morning yuh work and dat yuh put inna yuh mouth. No, Yvette, man, shame on yuh. Never eat so much food. See my food yah, people. Look deh. Oh God, it pretty like a flowers. Look deh. I can see that yuh barely can go though. God bless and sanctify yuh food, man. Call him pray fi it already, but memba dat, man, mi a eat some grass bush. Grass bush. One day Billy Food can fatten Maga dog, we haffi come do it again. Alright. Dudu. Hey, when Dudu, before Dudu, hey, when Dudu did up a hospital, yuh know, up a Bellevue, yuh know. Every Friday as mi go a Cemetery Road, mi send a half dozen bulla and a bag of. And beat him, yuh see. Look at that. Alright. Yeah. So, family unite together. See that, people? Alright. Is no medication good like that. Father, yuh ever tek a pill good like that? When yuh get this, a coke. A coke. A coke, man, a coke. A kill him, kill him with this in my bed, yuh know. I'm gonna make you sleep, yeah, Avian. Avian, are you my time? Is no medication good like that. Father, yuh ever tek a pill good like that? When yuh get this, a coke. A coke. A coke, man, a coke. A kill him, kill him with this in my bed, yuh know. I'm gonna make you sleep, yeah, Avian. Righteous and eternal God, we thank you for this another day. We thank you for everything that is good. We thank you for everything that is pure. Mighty God, we thank you that you allow Karen to live to see another 365 around the clock. Who could it be but you? We are gathered here now, and we just want to encourage each other to be strong, be loving, be caring, give thanks for small mercies, and just overall put God first. Amen. Amen. God is good. All the time. All the time. God is good. We pray. And God delivers. Rhonda. Swallow the whale. Swallow the whale. Come on, Jonas can't swallow whale, you know. That is it. We have a fun part in it. Thank God. Let's sing happy birthday now. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Karen. Happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. Happy birthday to you. Hip, hip! Hooray! Hey, Melody Girls dem Jello! Bob up! Bob up! Okay, all right. You can cut the cake now. No, put your hand. Oi. I mean, first him Karen. First him Karen all the time. First him. Ready? One, two, three. Beat him to it, Karen. Yeah, all right. First him again, Karen. Yes. Him a race, a race, yeah, look. Yes, race, yeah, look. Win him, Karen. Miss Karen do the same thing like September. What if he do now? Like September. September moment. I know my time it. I know my It's not all about marriage. Sorry, it's all about enjoyment tonight. That one September. No, it's all about enjoyment tonight. So Karen, cut your cake up. September moment. Yeah. A September moment him a talk about over deh. Yeah, well. You never, you wasn't here. Gilbert. No man, no man. 44, man. No, no 44. No, no, 44. That a 49. Ella. Eh? Yeah. 4 today. 49 to 52. Gilbert, bro, 12. Bah, where you get that? Eh? Where you get that? Go up here and look, man. That's cake, Karen. That's cake. Tesco. Have you any cake? Bah, tell me the time, you. 9/11, never know seh 88 and 12. That is stress, yeah? Up here so, high blood pressure, drop down and dead, carry yourself. Make sure yuh nuh drop down and dead, for we can't put yuh under the guinea tree. Remember, yuh can't cross it free up a, Right, I say you can. Up a Portland. If it too much, you drink soda, you belch or beer. No, Maxine. I made it laugh last night about Maxine. Cuss everybody deh, man. Karen, that's me, Karen. Achoo. Me. So that's somebody else deh, man. Ratty! Yes, man. Show somebody else deh, man. Maxine. Everybody deh, man. Everybody deh. Yes, people, cake a share up. Yeah, man. Uncle Roy with fi him one. Yeah, man. Maxine. Yeah, man. Give me a bite or two. Alright, cover the one, the one. Alright. Bite. Yeah, man. Give me a bite. I was eat, but Maxine, you not laugh with me. Man bring back, man bring back. Biden. You don't laugh, me laugh, me laugh. You feel me? Alright, Susie. Everybody, use up the camera, man. Leave them alone there, man. Brother there. Biden. Cat. Weh yuh seh? Oh, so yuh seh mi a Biden cat? Biden seh him a 42, yuh know, people. I want 42, man. Cake that cover, go take one fi Michaela now. Yo, mi nuh yet, give mi fi mi. Mek mi know seh mi nuh inna di next live. How name Mary? One a mi girlfriend. What? How long now? Long time. Thank you. Yeah, mi brother ask. Thank you. Mary over here. Enough, yuh see. Yes, mi people. Yeah, yes, a well spent. Give thanks and praise to each and every one. Look after yourself, yeah? Speak to you tomorrow. God bless. Thank you. All right, my sister. All right. All right. Bye. Take care. And cook it cow head.